Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe. Molweni, namhlanje sizawufunda uYeremiya wama-40. Yho, sivela kude ngale ncwadi. Uthembekile uThixo, uthe chu nathi. Zininzi izinto ezisivula amehlo kule ncwadi. Le ncwadi ifane kanye nala maxesha izosivula amehlo, izosibonisa ukuthi uThixo unjani na, ubakhathalela abantwana bakhe. Jonga indlela aye wamkhathalela ngayo uYeremiya. Jonga uthando lwakhe kubantu bakhe abamamelayo. Jonga ii-patience zakhe. Upatient kwakunini bacenga abantu uba mabarepente. Ngoku xa sebebhekele ekuthinjweni seyingathi uThixo nguye ngoku. Nathi ke upatient ukuthi thina unayo sinyamezelo, usilindile, unomonde, ufuna sibuyele kuye. Uyamkela uYesu, uyamkela uYesu. Masamkeleni uYesu. South Africa, masamkeleni uYesu, sizoba sekukhanyeni. Zininzi izinto ezifuna sibe sekukhanyeni. Zikubani ke? Sizazifumana kuYesu Kristu. Asibhene ke uba ithini into. Ithi ukhululwa kukaYeremiya. uYeremiya ke ngoku uYeremiya kuthiwe ze bamphathe kakuhle. Maxhoba yakhawuleza utshilo wathi njena uzawuthi bamphathe kakuhle mntanakhe, bakhathalele abantwana bakhe. Ungasuke kumsebenzi obuthanda ukushumayela nowenza umsebenzi kaThixo ubone ngathi nje, ubone mhlawumbi indlela ophetheke ngayo nazo zonke izinto odibana nazo, ucinga fana uThixo akakhathalelanga, ukhathalele kakubi. Uhlalele loo nto, wenze ilizwi likaThixo, ungasuswa zizilimi, ungasuswa abantu. Ubakhetha ngamabom nangendlela yakhe abantwana bakhe. Ungumzalwane nje ukhethiwe. Thetha ngaye ke, thetha ngaye, thetha ngobufakazi bakho ngaye kwi-end times. Ngoba ngoku i-end times yabona into ukuthi nje kuthiwa akakho uYesu, kuthiwa akakho uYehova. Ngathi ngoku lilizwe laSathane. Hayi, asilungeli. Ungathi unobufakazi, umbonile ukuthi ukwenzeni, umbonile uYesu ukuthi ukwenzele into uthule. Xesha ekhoyo ngoku lelo uba masithethe ngaye, simphakamise, simphakamisele loo nto kanye, ukwenzela ukuthi i-generation elandelayo ingazolahleka ithi nje there's no God. Eli lizwe lenziwe ngubani xa ngekho uThixo? Eli lizwe lenziwe ngubani? Yho, ivesi yokuqala ithi lavakala ilizwi likandikhoyo kuYeremiya akuba ekhululwe, ngoba kaloku wakhululwa nguNebhuzaradani, umphathi balindi omkhulu bakaNebukadnezar. Uyaqonda ke mos? uNebhuzaradani wafika uYeremiya ekhonkxiwe, esephaya ekhonkxiwe. Andikhumbuli uYeremiya ukuva ubumnandi. Heyi, ebesakhonkxiwe phaa. Kodwa isiphelo sakhe sizawuba sihle. Yomelela kwindlela yakho yokholo, noba zinzima zinjani, funeka womelele. Ikhona imini uYesu aza kusula ngayo enyembezi, aza kujabulisa, uzawulibala nantoni nembi ibikhe yakwehleka. You'll forget your past. Hold on. I'm encouraging you. Afika sakhonkxiwe phaya uYeremiya, ephakathi kwabathinjwa baseYerusalem nakwaYuda abebesiwa ekuthinjweni, ababesisiwa ekuthinjweni eBhabhile. Wafika ehleli phaa phakathi kwabo. Verse 2, akufika kuYeremiya umphathi balindi
ngundikhoyo uThixo wenu ocwangcisele ntlekele inihleleyo kule ndawo. 3, uyenzile ke undikhoyo loo nto njengokuba wayetshilo. Nifikelwe yile nto ngenxa yokuba nimonile undikhoyo, anamphulaphula. Afrika, South Africa, izinto ezisehlela ngenxa yoba asimphulaphulanga, siyelwa sodwa ngoku sisisizwe esimnyama, singabantwana bomntu. Silwe kanje kungenxa yoba siye sasuka kundikhoyo. Kuyayichaza ngoba uthi ke ngoba nimonile undikhoyo anamphulaphula, anamphulaphula. 4, uyabona namhlanje ndiza kukukhulula. Uthetha nomprofethi uYeremiya njalo, umphathi balindi. Ndizanikhulula kula matyathanga ubotshwe izandla ngawo. Ubotshwe nezandla nenyama. Ungaya nam eBhabheli. Ngawuva ngoku uba sekufuneka akhethe. Ekuqaleni bengakhethi, bethathwa nje kaloku, ezondwa ngenxa yoba engumprofeti ethunywa nguYehova, alahlelwe, abethwe, azondwe, athweni. Ngoku into zijikile kaloku, kuthiwa makakhethe apho afuna uya khona. Haleluya. Ungaya nam eBhabheli ukuba uyafuna, ndobulungiselele. Phofu ungasala uhlale apha ukuba akufuni. Noba wayeva kamnandi uYeremiya. Okanye ungaya naphi na apho uthanda khona kweli lizwe. It's the goodness of God. Thixo njalo. UThixo njalo akabalahli uThixo abantwana bakhe. Lizoqinisa ukholo lwethu nalo, ukuthi iliso likaYehova limjongile. Andazi uba uphi ujongene nephi, kodwa iliso lakhe limjongile. Uzakuvuza ukholo lwakho, lukusindise. Watsho uYesu uYesu ebesoloko esitsho xa ephilisa abantu. Nakulaa ntombazana yethombelekazi, yathatha ukholo lwakho lukusindisile. Sawusindiswa yintoni? Lukholo lwethu. Ukuthi ukholo lwethu masibekeni kuYesu Kristu. Phakamisela amehlo akho ezintabeni, apho uncedo lwakho luvela khona. Luvela kuYehova, umenzi wezulu nomhlaba. Look unto Jesus, finisher and the author of your faith. Kula maxesha siphila kuwo akhohlakeleyo. Uthi ungaya naphi na apho uthanda khona kweli lizwe. 5, kambe ke engekahambi uYeremiya uNebuzaradani uqokele wenjenje, ungabuyela kuGedaliya unyana Ahikam ozalwa nguShafani, omiselwe ukuba alawule idolophu yakwaYuda. uGedaliya ukhethiwe ke ngokuba makajongele aba bazawusala, aba bekuthiwa bahlupheka. Kushiyeke aba baphuma abangenazo imfundo. Basebakhona kaloku, sikhona kuyo yonke indawo. Bakhona kuyo yonke indawo, bahluphekileyo bakhona kuyo yonke indawo. Yaloo nto uYesu bathanda kabi uYesu, bahluphekileyo, ukuthi mabagade, nathi sifuna sibagade. Athi ungaya kuGedaliya unyana kaHikam ozalwa nguShafani, omiselwe ukuba alawule idolophu yakwaYuda ngokumngani waseBhabheli. Ukhethiwe ngokumngani ungahlala naye phakathi kwabakowenu, okanye uye naphi na apho uthanda uya khona. Ndiyayithanda leyo. Watsho emnika umphako.
lo mphathi balindi kwakunye nesipho, wamnika ii-gifts kunye nemiphako, wamndulula uYeremiya. 6 wesuka apho uYeremiya waya kuGedaliya. Thanda abantu, uyabona ukuthi uya kwaba abanye abantu bakokwabo, wakhetha aba bantu abahluphekileyo ukuthi bayohlala nabo. Intliziyo yakhe, yiyo loo nto uYehova wamkhetha, wayijonge intliziyo yakhe. Yabona ngoku ukhetha ukuthi makayohlala nabantu abanjani, bahluphekileyo. Thanda abantu nentliziyo, thanda abantu. Yeremiya uya kwaba abantu ngoku, ayingabo ke futhi aba bantu ababemzonda, babemthetha mthi uyakubo, khetha uyohlala nabantu bakubo. Wesuka uYeremiya waya kuGedaliya unyana kaHahika owayeseMiza, wafika wahlala naye phakathi kwaba bantu ababesele kwelo lizwe. UGedaliya ulawula kwaYuda kaloku uGedaliya. Ukumkani 7 waseBhabhili wamisela uGedaliya unyana kaHakimu ukuba abe ngumphathiswa welizwe elo, abe phantsi kwakhe loo madoda nabafazi nabantwana kwabo bahlelelekileyo. Nale gama endilithandayo, hayi abahluphekileyo, igama elirayithi, abahlelelekileyo, the less privileged, yes, ababengafuduswanga basiwa eBhabhili. Ke abaphathi bamabutho basemaphandleni namadoda awo bakukuva oku. 8 basuka baya eMizpa apho kuGedaliya, babekhokhelwe ngu-Ishmayeli. Lo Ishmayeli obakhokhelayo ke ndoxelele, baya ngomona phaya ukuthi lo ukhethwe ngantoni na. Izawuba khona ke iyelenqe lokumbulala uGedaliya, ngoba yonke indawo okuyo uboyazi into ukuthi akanguye wonke umntu okuthandayo. Yiyo loo nto kufuneka sibohlala senze njani, sithembe uYehova udlula abantu. Aba bangathi bayakuthanda balumkele, thembe uYehova udlula abantu. Ayonto embileyo. Basuka baya kuye ke ngoku, baya kuGedaliya, bavile ukuthi ukhethiwe. Unyana kaNethayiya, uJohanani noJonathani oonyana bakaKhariya kunye noSeraya oonyana bakaThanubeti, bekunye noonyana baka-Efaya. Wazi la magama, wakwaNethofa kunye nooyaziwa, babizwa bonke ke pha, nabalandeli babo. 9 wafunga uGedaliya unyana ka-Ahikamu umzukulwana kaShafani, wathi kubo nabalandeli babo, ze ningoyiki. Yabona yena ukuthetha nawe uyabomeleza, ucinga baze ngomoya omhle kanti abazanga ngomoya omhle. Ungaze abantu abathembile uba ubathemba kanjani na kumaxesha esikuwo, wakhohlakeleka themba uthi udlula abantu. Wathi kubo, ze ningoyiki ukuwakhonza amakhaladi, hlalani apha kweli lizwe nithobele ukumkani waseBhabhili. Xa nenjenjalo niyakulungelwa. 10 mna ke ndiza kuhlala eMizpa, ndibe ngummeli wenu kumakhaladi asihambelayo. Yiyani kuqokelela iwayini neziqhamo zasehlotyeni neoyile yeminqoba, nifake koovimba, nihlale kwezo dolophu nizithathileyo. 11 athi amaYuda aye kwaMowabi
Moabhile, uyabona ukuthi laba abangafuni ukhonza uThixo amaMoabhites. Nama-Amon, nama-Edom, nakuwo onke amanye amazwe akuva ukuba ukumkani waseBhabhele washiya icudwana kwaYuda, waza wamisa uGedaliya unyana ka-Ahikham, owazalwa nguShafani, ukuba abe ngumphathiswa. Yiva ke ku-12 asuka onke abuyela kwaYuda. Akunethi uba ava ukuthi kuphethwe bani na. Babuyela aya kuGedaliya eMizpa, ayesuka kumazwe ngamazwe awayethe sakuwo, aqokelela intaphane yewayini neziqhamo zasehlotyeni. Ukugwintwa kukaGedaliya. Verse 13, kwafika uYohanani unyana, bazamlumkisa ukuthi wena uzawugwintwa wena. uGedaliya impilo yakhe, ubomi bakhe ngokuthi busesichengeni, bazomxelela. Kwafika 13 uYonathani uJohanani unyana kaKhareya uGedaliya eMizpa, ehamba nabanye abaphathi bamabutho awayesemaphandleni. Bathi kuye, verse 14, akuvanga na ukuba ubhalise ukumkani wama-Amoni uthumele u-Ishmayeli unyana kaNethaya ukuba akugwindela? Athi uyivile nale nto yokuba njena kukho into yokuba wena uthunyelwe ukuthi ugwindwe, wena ubulawe wena. Caba abamfuni kaloku, bafuna abantu babo abantu, kanti abantu bakhethwa uThixo. Ngoba laa Gedaliya ngulona wayenosizi ngokubani? ngoYeremiya. Khona into awayenzela uYeremiya. Laa Gedaliya ngumntakaThixo. Bamfuna umsusa ngenxa yokuba ngantoni? Ngentliziyo zabo ezimbi. Kanti bangacabangi ukuthi iso lakhe alikho, uyawujongile, ubajongile. Kwathi uvile na ukuba wena u-Ishmayeli ufuna ugwindana noNethaniya. uGedaliya yena unyana ka-Ahikham akazange akholelwe. Funa sikholelwe uba nje uke kwafika ilizwi elithi nje naye bafuna ukubulala. Nawe uyabona, ufuna ukukholelwe nduxelele, uye straight kumaxhoba ayakhawuleza. uJuda akho sixhobe kusilungelele nesawuphumelela. Utsho nathi nje uve ukuthi izobulawa ngokubulawa ngubani xa bekwenze njani. Uzawube ephi uThixo wakho? Nathi uve nje noba izobulawa, kufuneka ume uthi no weapon formed against me will ever prosper. Uthi backfire, uthi mandibuyele la ivela khona yonke loo nto. Utsho uthi my hammer shall die in my place. Ungalingi ukuthi ube ignorant. Uyamvanda uyabona, uGedaliya yena unyana kaAhikham akazange akholelwe kuloo nto. Themba abantu udlula uThixo, kanti ufuna uthemba uThixo. 15, emva koko uJohanani unyana kaKhareya waya kuGedaliya ngasese apho eMizpa, wathi ndivumele ndikubulala u-Ishmayeli. Uyabona ukuthi nalapho bayamnceda unyana kaNethaya, akukho mntu uyakuyazi loo nto. Uyava ukuthi nalapho bamxelela ukuthi vuma ukuthi sihambe sobulala lo muntu ofuna ukubulala. Utsho ukuthi naye uGedaliya wayengumuntu olungileyo, ethemba abantu kakhulu, sweet iva naleya ukuthi athi ndivumele ndame ndobulala u-Ishmayeli. Athi akho mntu ezawuyazi loo nto. Makangayekwa akubulale, makangayekwa akubulale. Aze lamayuda aqokelele apha phantsi kwakho, athi atshabalala amasalela kwaYuda. 16, uGedaliya waphendula uJohanani
ngelithi uze ungakhe uyenze into enjalo, bubuxoki le nto wena uyithethayo ngo-Ishmayeli. Masithembeni kwi-end times, masithembeni uNkulunkulu, masithembeni umaxhoba ayakhawuleza, masithembeni uYesu Kristu. Thembekile yena, thembekile. Funeka sibe vigilant kumaxesha esiphila kuwo, be faithful futhi. Yabona ngoku uthembe lo mfana uyatsho kuye ukuthi nje novuma ndihambe ndiyobulalela umntu, asize simyeka kubulala. Akho mntu ozayazi loo nto leyo ukuthi ubulala. Usho ukuthi babemthanda bembona ubulungile, kanti unentshaba ezicaphukela le nto belungile. Abafuni nje kulunga, befuna impi. Khona abantu abanjalo abafuna ngalo xesha selokuliwa. Akuzondelele ntoba uswiti, uthini uswiti kangaka kweli lizwe esiphila kulo. Sibonile loo nto. Le ncwadi kaYeremiya ixesha lesiphila kulo. Uthi kukho abantu abangafuniyo nje ukuthi make kuhlaliwe kamnandi, funa kuliwe njalo, bangena-peace. Kufuneka sihlale kubani bethi sihleli kwi-peace, kwi-Prince of Peace, uYesu Kristu. Yamkela uYesu Kristu azokunika uxolo, azokunika i-peace that surpasses all understanding. God bless you. We love you. Jesus love you.